Nafsu ibu-ibu han ék poh keudroe, nyang ék poh nafsu itu orang yang tanyoe hormati, itu yang mampu memukul nafsu. Lagée tanyoe peurokok, Pak. Ka hék geutham lé mak jangan merokok. Tapi baik lé dokter, bapak-bapak kalau ingin sehat, tolonglah hentikan rokok. Kalau enggak, saya enggak mau bisa mengobati. Nyan baru teupiôh, Pak, ngon saboh kalimat. Pakon roh teupiôh? Karena dalam bidang kesehatan, dokter adalah orang yang dihormati. Lam beragama lagée nyan cit. Nyang keujeuet perlu mursyid. Peugah lé teungku-teungku di Aceh, MPTT kon Ahlussunnah. Awak rusak akidah Ahlussunnah. Man, cika meunan, Teungku. Ndak jih teupeue cit atai peugah nyan salah. Man peugah cit ju keudeh. Jadi leumah mandum bak alam nyoe, perbuatan Allah, sifat Allah, wujud Allah. Ha, bèk tu'oh akidah, laisa kamitslihi syai'un, mukhalafatuhu lil hawadits. Nyan harôh pahaman. Meuti takalon bak ampla leumah Allah, pike bak Allah jab ngon bak ampla, mangat. Allah hana meusambong ngon alam, Allah juga hana meupisah ngon alam. Diterlihat perbuatan Allah yang laisa kamitslihi, terlihat sifat Allah yang laisa kamitslihi, terlihat wujud Allah yang laisa. Jadi gadôh ju nyang laén, berarti laén kon wujud droe, mandum karya-karya Tuhan. Nyang keu nyan geukheun wahdatul wujud. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah warahmatullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah, pada hari ini, bapak-bapak, ibu-ibu, tanyoe sedang berada di komplek makam ulama besar Aceh, Syekh Abdul Rauf As-Singkili. Semoga keberkahan beliau mengalir pada tanyoe bandum. Hadir bersama tanyoe pada hari ini guru-guru tanyoe, ada Abi Bukhari, ada Tengku Barmawi, ada gurée tanyoe Abu Fauzan, ada Abi Said Muhsin yang baru saja menyampaikan nasihat penting. Ada guru tanyoe Abi Hamdani, hadir juga wali tanyoe Tengku Halimi Mahmud, Ketua PW Aceh, dan hadir para wali-wali nanggroe, hadir wali Ulèe Kareng, wali Kutaraja, dan wali-wali gampông, wali-wali kecamatan lain, ada dari Beurawe, dari Lambhuk, dan sebagainya. Ada Ketua Ratik Siribèe Kuta Alam, Pak Deni, Bapak Danramil dari Blang Bintang juga hadir bersama tanyoe. Hah? Apa? Dari Lhoong? Oh, udah pindah. Oh, itu. Nggak ada lagi sawah, ah? Pak Ilyas. Pak Ilyas, oka? Pak Ilyas, Pak. Keunoe. Keunoe, Pak Ilyas. Pak Pangdam. Pak Polda, Pak. Saya hormati juga seluruh jamaah dan Ibu Ketua P2T, Ibu Umi Dar, dan seluruh Ketua P2T kecamatan dan gampông-gampông yang telah hadir. Uroe nyoe, ibu-ibu, bapak-bapak, apa dalil keunoe ju? bahwa tanyoe acara tôp beuet, beugaleh Pak Keuchik bunoe, hana tôp. Nah, gabungan daripada leubeh kureueng 25 boh titik pengajian. Ada majelis pengajian tanyoe di Pango dan di Masjid Batoh. Ada juga Masjid Raya Baiturrahman, juga ada Gampông Lamdom, ada juga dari Gampông Imasin, Kayèe Adang. Ada juga Masjid Ulèe Karéng dan Lam Lagang. Kemudian dari Masjid Setui, Masjid Ketapang, Lambu, dan Lam Geulumpang. Gunong Hakikat, Masjid Lamteh, Ajun, dan juga dari Pungèe Blang Cut, juga dari jamaah malam Jumat, masjid apa, Cot Masjid, Masjid Berawi, Lam Lagang, dan sebagainya lah, ka beugabong masuk Balai Gunong Hakikat. Di leubeh kureueng, kata Wali Ulèe Karéng, ada 25 titik pengajian bandum. Pisang nyang trok nyoe sidroe-droe nyang na. Ha, padahai nyoe jak bandum, ha, na lhèe goe nyoe teuk, ha, hana peue lah mewakili, ha, peunam perwakilan mandum. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, tôp beuet nyoe kon tôp beuet maksud jih. Kegiatan majelis dihentikan sebentar. Hana tôp beuet. Karena bapak-bapak kan ilmu nggak boleh berhenti. Karena ilmu makanan hati. Makanan bapak-bapak meunyoe tahentikan sama dia tanyoe. Meuseu tanyoe kan tidak makan-makan, ibu-ibu, itu perlahan-perlahan tanyoe sakit. Ujong jih meninggal dunia. Nyan meunyoe tahentikan makanan fisik. Begitu juga, apa namanya, makanan hati. Ya. Makanan hati adalah ilmu. Ha, makanan hati apa, ibu-ibu? Makanan hati adalah ilmu. Kalau kita berhenti dari ilmu 3 hari berturut-turut, ha, 3 hari berturut-turut, maka hati kita akan mati. 3 hari berturut-turut hana masuk ilmu lam batin tanyoe, maka batin tanyoe meninggal dunia. Begitu kata Imam Al-Ghazali dalam kitab Ihya. Cuman beda, ibu-ibu, maté hati ngon maté fisik, beda jih lagèe nyoe. Meunyoe maté fisik, itu jangankan tanyoe nyang maté, meu ureueng nyang hana maté, itu peue maté tanyoe. Masyarakat itu peue, karena dibri lom pengumuman bak masjid. Bapak pulan ka neuwoe bak Allah. Tapi maté hati, ya, ban. Jangankan ureueng laén, bapak-bapak, tanyoe sendiri hana tateupeue. Inan beda jih. Pajan tateupeue tanyoe maté hati, watèe datang sakaratul maut. Nah, ban. Watèe nyan keuh tateupeue bahwa tanyoe punya hati nyang maté. Inan keuh tateupeue tanyoe teunyata hana hebat lagoe tanyoe. Tasangka seulamanya tanyoe hebat that. Tasangka tanyoe seulamanya saleh that. Hana tateupeue kan. Watèe sakaratul maut keuh baru tateupeue. Nyoe keuh nyoe geupeugah lé Nabi, "An-nasu niyamun," manusia itu tidur. "Fa iza matu," apabila mati, baru terjaga. Nah, berapa-apa. Jadi, salah satu penyebab kematian hati adalah dihentikan makanan hati, yaitu ilmu. Maka tanyoe hana tôb-tôb beuet. Kegiatan majelis hentikan sebentar, tanyoe lam kegiatan ilmu ju, baik di rumah baca makalah, berzikir, dan nyoe hana halangan, jak sulok keudeh u Pauh puasa nyoe. Nyoe hana halangan, ndak jeuet kan? Cit jak sulok, hana halangan. Peue halangan jih, Teungku? Hana soe duek bak keudè, meuseu tajak sulok, umpama kan, balek mantong. Ban, hanjeuet lôn meukat karena lôn sulok, balek mantong bacut. Kan? Kali nyoe hanjeuet lôn meukat karena hana soe jak sulok. Bèk lagèe bunoe, hana lôn sulok karena hana soe meukat, bèk. Kan? Hana soe meukat karena jak sulok. That penting, Bapak-bapak, that penting. Nyang keu tateupeue that nyan, nyang keu eunteuk watèe trok malaikat maut. Nyoe akan trok, oh, hana trép lé. Kira droen lé, ibu-ibu, bèk lôn lé. Kan? Sabab trok beuet tu ka hana lé lôn. Nyoe hana droe, hana peue waroe. Amin, nyoe keu ibu-ibu. Jadi, begitulah kira-kira. Nya, ibu, maka jih hana trok beuet. Jadi, beuet nyan, ibu-ibu, menuntut ilmu nyan, itu luar biasa perintah dalam Quran dan dalam hadis Nabi. Sehingga para ulama mengatakan, kewajiban menuntut ilmu itu nyan di atas kewajiban apapun. Kewajiban salat apa-apa di bawah kewajiban menuntut ilmu, ilmu fardu ain terutama, lagèe tauhid tasawuf nyoe. Ya, nyoe keuh nyoe makna ayat lam Quran geupeugah, "Fafirru ilallah," kheun lé ayat. Larilah kamu kepada Allah. Lari. Nyan lari nyan geubagi-bagi lé para ulama. Meunyoe tanyoe mantong bodoh, le that hana muphom ilmu akidah Ahlus Sunnah, hana muphom nyan. Sifat 20 hana muphom that lom. Peue makna wujud, qidam, baqa nyan goh gét muphom lom. Hana muphom cit tanyoe akidah-akidah berupa sam'iyat. Wajib tapeucaya adanya kubur segala macam, adanya hari kiamat. Berarti bodoh. Bagi tanyoe nyang bodoh, umum jih tanyoe le bodoh dalam hal agama, maka lari bagi tanyoe lam ayat nyan adalah lari daripada bodoh kepada ilmu bagi tanyoe. Berarti tajak beuet. Dan apa-apa hana mudah meuteumé ilmu. Syarat meuteumé ilmu nyang pertama beuna bak tanyoe himmah nyang kuat, keumauan nyang sangat kuat. Nyan lé. Nah, han muphom-muphom nyoe. Himmah nyan lé tanom. Kemudian di antara syarat lain adalah, kata Imam Syafi'i, usia belajar jih panjang. Ha, hanjeuet dua goe pertemuan kali gadoh, Teungku. Ha, kan? Gepak jih ureueng nyan kalon. Geujak deungoe beuet, geudeungoe kitab hikam dan phon-phon gobnyan geujak beuet. Geupeugah bak ureueng laén, mangat that asoe kitab hikam nyan. Teunang ulèe-ulèe tanyoe watèe tabeuet. Lheueh nyan hana leumah-leumah lé uroe nyoe. Itanyoe ka teulheueh kitab-kitab goh teunang lom. Gobnyan barô dua goe jak kiban Abi Bukhari, ya. Ha, barat nyan contoh. Kon bapak nyan sang mandum lagèe nyan. Ha, kan? Ha, jadi hana himmah nyang kuat. Hana himmah nyang, tu himmah nyang kuat dan waktu nyang panjang. Nyan lagèe nyan, Pak. Tu di antaranya. Maka larilah daripada bodoh kepada ilmu. Jadi belajar tanyoe akidah Ahlussunnah. Peugah lé teungku-teungku di Aceh, MPTT kon Ahlussunnah. Awak rusak akidah Ahlussunnah. Man cika meunan guru. Ndak jih teupeue cit atai peugah nyan salah. Ha, peugah cit ju keudeh. Ha, kan? Ha. Ipat na hadir Pak Keuchik Lam Barô. Keunan na cit? Pak Keuchik keunan? Lam Barô apa? Lam Gu Barô. Pak Keuchik keunan na? Keunan na? Pak Keuchik Khalil, Bapak Ibu. Ha, ban. Nyan pejuang tanyoe di wilayah Aceh Besar. Ya. Rencana lheueh puasa Pak Keuchik tanyoe keliling wilayah Sibreh. Ha, pangkalan jih tetap Langgue Barô, nyan sentral jih. Ha. Nyoe ka geupeugah lé Wali Zamzami lawét nyoe, keliling Ketapang. Ha, kan? Ka padum boh gampông ka jak. Jadi begitu, ibu-ibu. Lari daripada bodoh pada ilmu. Kiban kon Ahlussunnah, ibu-ibu. Kitab nyang tanyoe baca Matan Sanusi. Ya kan? Kifayatul Awam. Kitab Tijan Darari. Nyan bahan bacaan. Ha, bahan bacaan awak majelis pengkajian tauhid tasawuf. Jadi neutampa aju singoh nyan peugah-peugah lagèe nyan. Yang kedua, belajar fikih. Ha, belajar fikih, ya. Supaya tanyoe muphom cara ibadah. Nah, ban. Peue tabelajar, Pak? Matla'ul Badrain tabelajar. Lagèe tanyoe baca di Masjid Raya Banda Aceh. Sirus apa namanya? Sebilal apa? Sabilal Muhtadin, lagèe tanyoe baca malam Jumat. Meunyoe kamoe ngon Teungku Hasbi, gab lom baca jih. Mizanul Kubra. Pendapat Imam Syafi'i kiban. Pendapat Imam Malik kiban lam bidang nyan. Pendapat Daud Zahiri kiban lam masalah nyan. Pendapat Imam Abu Hanifah kiban. Ya, nyan gab lom ngon Teungku Hasbi. Nyan khusus awak-awak Teungku Hasbi ya. Ha, kan? Awak laén jeuet cit jak, bina cit awak jak. Watèe jak tanyong, "Mai le that pendapat lagoe mumang tanyong." Cit meunan, cit meunan. Ya. Baca Mizanul Kubra, Rahmatul Ummah kamoe baca. Ha, kon baca lah, belajar, belajar. Hana glah. Kitab I'anah, baca. Kemudian ibu-ibu baca akhlak. Ha, supaya tanyoe muphom peue makna taubat, peue makna sabar, peue makna ridha. Nyan lari daripada bodoh kepada apa? Kepada ilmu. Ya, amban. Lalu ibu-ibu lari lom daripada malas kepada rajin. Lari daripada apa? Ha, bèk malas berarti. Semampu tanyoe tagah-gah ju. Seumayang jamaah nyang hana halangan, bèk tatinggai. Beutôi-beutôi hana halangan, bèk tatinggai. Seumayang sunat qabliyah ba'diyah, tapeubuet nyan bèk-bèk mampu tanyoe. Hana peureulèe le that pih jeuet. Hana le that jih. Jumlah qabliyah ba'diyah, ha, bak Abi Bukhari jeuet tanyoe. 22 rakaat. Tanyoe Abi. Ha, nyan Abi lôn habéh, ha. Ha, lam moto seumayang sunat. Kamoe ngon Teungku Said beuet mantong. Sunat sapi, tapi Teungku Said lheueh beuet ka lheueh. Ha, kan? Wawasan mantong. Tapi Abi Bukhari geupeubuet. Contoh gitu. Salat duha, Bu. Jumlah jih lapan rakaat. Pendapat nyang hana muktamad 12 rakaat. Ha, kan? Ha, droeneuh Bu, lôn deungoe 12 sabe neucok, ah. Ha. Nyan mantap, ha, ya. Ndak kon 12 that, meudua rakaat ka jeuet. Nyan bèk hana meusagai. Witir, ibu-ibu. Ya. Nyan kon lhèe rakaat jih. Padum mandum saya? 11 bandum, 11 rakaat. Ha, ibu-ibu. Ya, lagèe jamaah tanyoe, wali-wali nanggroe, 11 bandum geucok. Ha, kan? Ha. Ya, wali Ulèe Kareng, ya, wali Beurawe, ya, wali nyan luwok tuwoe angka jih, lewat. Ha, kan? Ha, begitu, ya, kan? Wali Lambok ho ka? Ha, kan? Ha, ya, ban, ya, bagian 11 rakaat mandum. Ya, kan? Baik bulan Ramadan atau di dalam. Ha. Tapi jeuet cit, ndak saboh pih jeuet. Saboh rakaat jeuet. Nyang bèk 11, Bu. Kan? Ék na ku kureueng dari satu rakaat. Ék na. Na keu 11. Ha, kan? Ha, hana. Bu. Jadi begitu. Lari daripada apa? Malas kepada bahaya that, ibu-ibu, penyakit buo. Jih lhèe boh penyakit bahaya that. Buo saboh. Nah kan? Bu'o apa makna jih? Na watèe han ék tapeubuet, nyan bu'o nan jih. Teubot-bot nan jih. Saboh teuk buet glak. Beuna saboh teuk glak. Glak kon bu'o apa? Meuulang-ulang, meuhan ék tajak teuk lé. Hom jak kah? Nyang geupakat lé awaknyan ratéb, ratéb peue? Ratéb 1000, mah nan jak. Nyang keuh hareuga. Kan macam makalah nyan lom meuklam. Kan ratéb la ilaha illallah cit ju. Mai ban cit, ka jak kah mantong tadi. Nah, kan? Itu namanya glak. Ha, glak peue bahasa Indonesia, ibu-ibu? Bosan, bosan. Jenuh itu juga, jenuh. Ha, kan? Ha, jenuh. Hanjeuet jenuh-jenuh, ibu-ibu, lam bidang ibadat. Ma lam bidang pajoh bu nyan jeuet. Ha, kan? Ha, tapi bèk cit, karena bèk jenuh cit, pajoh lah bacut, bèk sakét lambung, bèk deuk. Ha, kan? Ha, ban beuteratur, ibu-ibu, ya. Jadi lari daripada apa, malas kepada rajin. Lagèe membaca. Tanyoe umum jih kon jeuet tambaca. Nyan taisi nyang di rumah tanyoe dengan membaca. Bloe kitab Manazil As-Sairin, jadikan teman. Bloe kitab Risalah Kesufian. Nyoe gadoh main TikTok, ibu-ibu. Gadoh main game, gadoh nonton TV. Jadi, bu'o, bu'o, bahaya that. Nyan saboh teuk, ibu-ibu, nyang peukaco ibadat tanyoe, apa nama jih? Futur. Apa namanya? Futur nyoe kan kaco hati ngon bah-bah donya, sehingga bu'o taibadah. Ha, ban. Kiban, bang? Nyang tajak beuet. Nyang keuneuk na, rumoh lôn mumang that lagèe nyoe kan. Ha, ma peue bah? Hai lôn peugah leupah le. Bah rumoh, bah kanto, bah partai, ha kan? Bah bisnis, kaco pokok jih. Bagi ban cit, lagi kajak kah mantong. Ha kan? Kira mumang keudroe. Ya, ya kan, nyan futur nan jih. Leupah le keunong bak tanyoe. Bak lôn keunong cit. Ha, kan? Ki, tanyoe leubeh bacut ngon gob, bak. Na Abuya geutegur aju-aju. Geutanyong aju-aju. Nyang kiban ka perkembangan Banda Aceh. Jadi, tanyoe, itulah kelebihan mursyid. Akhé jih, bu'o-bu'o gadoh, ibu-ibu. Ha, kan? Karena meunoe jih bu'o gadoh. Nafsu, ibu-ibu, han ék poh keudroe. Nyang ék poh nafsu, itu orang yang tanyoe hormati. Itu yang mampu memukul nafsu. Lagèe tanyoe peurokok, Pak. Ka hék geutham lé mak, jangan merokok. Oleh pabrik rukok igamba lom lidah teusut u luwa, taku boco, maken tagah ju. Ha, kan? Tapi bai kheun lé dokter, "Bapak-bapak, kalau ingin sehat, tolonglah hentikan rokok. Kalau enggak, saya enggak mau bisa mengobati." Nyan baru teupiôh, Pak, ngon saboh kalimat. Pakon roh teupiôh? Karena dalam bidang kesehatan, dokter adalah orang yang dihormati. Ya, Bapak. Lagèe nyan cit polisi. Walaupun bu'o-bu'o, nyoe Kapolda nyang yue, Pak Talib yue, meujungkat na ijak. Ha, kan? Ha, beutôi pih TNI, geuyue lé Pak Ilyas, Pangdam. Ya kan? Nyan lam deuk siap seuôt. Ha, muprang, siap, kan manoe hana umpat lom, kupi hana umpat lom, jawaban jih siap. Pakon? Karena diperintah oleh ureueng yang dihormati. Lam beragama lagèe nyan cit. Nyang keujeuet perlu mursyid. Nyang ék poh nafsu bukan diri tanyoe, tapi ureueng nyang tanyoe hormati. Ka babak maka hanjeuet bu'o. Lalu ibu-ibu lari lom bagi tanyoe daripada sempit dada ke lapang dada. Bèk sempit dada. Contoh bu, khusus jih lam masalah rezeki, paih le ureueng sempit dada. Karena ragu, karena gundah, wajar tanyoe. Padahai Quran mengatakan, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Hana nyang meulata di bumi melainkan bandum geujamin rezeki lé Allah. Jadi, meunyoe tanyoe sempit dada dalam kehidupan, hana paih meunoe, hana paih meudeh, maka ibadah itu kurang berjalan maksimal karena kita sempit dada dengan khusus di dalam masalah rezeki. Jadi, sabe merasa hana paih lom, hana paih. Jadi, nyan tanda celaka. Salah saboh tanda celaka peugah lé Nabi, ya kan, melihat ke atas dalam bidang dunia. Jadi na péng miliaran, na péng 10 miliar ka lampôh sawét leupah luwah. Tapi watée tatanyong, "Kiban hai bang?" "Hana can ku lé nyoe." "Kiban hana can, toko leupah le, lampôh sawét leupah luwah." Pakon wan? Karena sempit dada. Apalagi dia melihat ke atas. Lôn 10 miliar, sijih teungku luar biasa. Ratusan miliar ka kekayaan jih. Jadi, tanya walaupun ka 10 miliar kekayaan ibu-ibu, tetap sempit dah. Ma, apalagi nyang hana meusagai, péng tan sempit dada lom. Pakai jak bak makan syah kuala, mak tak ajak. Ha, kan? Ha, jak makan syah kuala. Apa acara? Tok beuet, alah ka jak yukah ke mabe. Ha, ambai, bagi bang jih, ka hana geujak bak mabe. Ha, ban. Begitu ibu-ibu. Nyan meunyoe ka berhasil tacapai, kan? Dari bodoh kepada ilmu, daripada malas kepada rajin, daripada sempit dada ke lapang dada, berarti tanyoe ka berada bak makam syariat di dalam beragama. Nyan berarti meunyoe kupi ngon glah, ka na glah tanyoe, ma kupi hana lom. Glah, karena gelas sudah ada, kopinya belum ada, apa. Ka jeuet lé, nyan geuboh nan syariat. Syariat nyan zahir agama nan jih. Nyang ka tabunoe, meurunoe akidah, meurunoe fikih, baru taamalkan. Nyan nan jih makam iyyaka na'budu, bukan makam wa iyyaka nasta'in. Belum sampai ke sana. Enteuk barô trok bak makam wa iyyaka nasta'in, nyan harôh ngon tauhid tasawuf, nyan. Harôh ngon tauhid sufi, nyan ban. Baik, Bapak Ibu, para jamaah yang dirahmati Allah. Setelah tanyoe ka berhasil mencapai makam nyan, maka lari tanyoe belum berhenti. Jalan jih mantong panjang. Ka ibu-ibu, nyoe malem ka na, ibadah ka na, maka selesai kan? Gohlom, gohlom. Maka itulah makna ihdinas siratal mustaqim, tunjuki kami jalan lurus. Peugah lé Imam Al-Ghazali, itu adalah meminta sesuatu yang panjang, jalan yang panjang, maka goh selesai. Maka lari lom ibu-ibu, ya, daripada khabar kepada syuhud lari jih. Daripada apa lari ibu-ibu? Daripada khabar kepada syuhud. Khabar lagèe nyoe. Kita meyakini ada berita-berita gaib, ada surga, ada neraka. Ibu-ibu percaya enggak ada surga, ada neraka? Percaya enggak? Percaya. Ya, sekarang jangan lagi percaya, ibu-ibu. Maksudnya bukan tidak percaya. Jangan sekedar lagi percaya, tapi tingkatkan daripada percaya kepada syuhud. Umpamanya begini, ibu-ibu. Ibu-ibu kan percaya adanya makam Syiah Kuala, percaya enggak? Tapi enggak pernah datang, tapi percaya karena mendengar berita-berita. Ah, sekarang datanglah sekali-sekali. Ha, kayaknya ke kata jak, ya. Nyoe kon lé khabar, nyoe nan jih syuhud, memandang. Itu secara zahir, yang maksud batin. Allah, apa, surga neraka, ibu-ibu, jangan sekedar lagi dipercaya. Ini saya mau tanya, ibu-ibu. Semua kita percaya ada neraka, betul? Tapi tidak semua kita takut kepada neraka, ya, Bu, eh? Hana takut. Semua kita percaya adanya surga, betul? Tapi tidak semua kita rindu kepada surga. Hana rindu, meunyoe rindu ka peunoh masjid. Meunyoe rindu ka peunoh jamaah pengajian. Nyoe rata masjid jamaah pengajian 20. Rata masjid. Nyang lôn jak, meunyoe gob jak kadang trok 1000 droe nyan hom. 20. Amban. 20, kadang 30. 30, teungeut 10. Mak bintéh masjid, ili, abah. Ha, kan? Ha, nyang gampông kamoe, gampông gok hana. Gampông wali hana lagèe nyan. Nyoe Abi Bukhari tu jaga bandum, insya Allah. 10 teungeut. 10 droe teuk main game. Neuk beuet meu'èe HP, tetot, tetot, tetot. Ka padum droe ka gadôh jamaah. Kan ka 20 ibu-ibu. Tinggai 10 teuk, limong droe ka ukèe keudroe. Ha, ka dua droe teuk, kalon paé, kalon tupèe. Wak droe, wak beuet. Alamak aku. Ha, ya. Ha, ka aku, ka palia. Ha. Ya, berarti nyang keudum, ibu-ibu, ka keu jeuet lah, kan peugöt mah. Nyang keudum. Insya Allah hana lé lagèe nyan, Bu. Jadi kan, itu penyebabnya, ya kan? Karena surga dan neraka hanya berada dalam ilmu, dalam akidah. Belum berada dalam kasyaf. Belum berada dalam kasyaf. Kasyaf tahu, ibu-ibu? Saya pasang contoh begini. Ada khabar dari berita koran, di bank BSI itu ada mobil hadiah. Ha, apa mobilnya? Kijang Reborn lah umpamanya, harganya sampai 700 juta. Reborn hebat that. AC jih trok lam punggong leupie, ibu-ibu. Ha, kan? Ha, ya. Ituléh bak koran. Nyan awak baca koran, bandum percaya bahwa bak bank nyan na moto hadiah bagi orang yang mendapat undian. Ha, mbak ibu-ibu. Tiba-tiba ibu-ibu, diumum tu, ditelepon di lé awak bank bahwa nomor nyan, undian nyan geutanyoe meuteumé, ibu-ibu. Ditelepon, "Pak, Bang." Ya, geulôn nyan diundang lé awak bank BSI. Kan? Peue undang lôn, Bang? Jak peusijuek awak meuteumé moto. Oh, kon jok moto keu lôn. Kon ku cit na jatah droe. Man lôn peubuet keunan. Ya. Moto ngeubri ni langkot, langkot saboh tumpok. Lôn ilée cit ya abah lôn kalon moto. Ma keu bukan ijok keu lôn mantong. Ha kan? Na ibel bapak nyan, likeu lôn ibel. "Pak, moto nyoe ka di bank, bank peue ka tuwoe lôn, Bank Mandiri lah watée nyan." Seunang bapak nyan meujungkat-jungkat. Ha, kan, geujak Banda Aceh, Bu. Nah, itu bukan khabar lagi itu. Watée tateumé berita, nyan leupah seunang, Ibu-ibu. Kan? Nyan watée tajak cok moto ngon becak, ongkoh becak paih le tajok. Jatah jih kan 10 ribée, 200 jujur. Pakai, Ibu, pakai hana meuhai lé 200. Karena jipat 800 juta. Ha, kan? Ha, sampai awak becak cok kesimpulan nyoe pasti Nabi Khidir. Ha, kan? Sabab ongkoh 10 ijok, ha, 200. Ha, padahai kan gobnyan syuhud. Gobnyan sedang syuhud, sedang memandang mobil dengan mata hati. Jadi, nyan ka gembira walaupun goh kalon moto ka teukhém-khém, ka teubayang ju nyoe teuteup jumput pacar lôn, inong lôn, pajoh miso, pajoh somai, pajoh somai, jak bak makan Syiah Kuala, ya duek-duek meunan laôt, foto-foto nanti lam grup. Ha, ban ka teuntèe nyan lah ulèe. Lah ulèe kat nyan. Nyan lé goh kalon lom moto, ya ka gembira. Kon nyoe lagi nyang macam. Ha, ban. Ha. Hai Teungku Habibun na si adil, keunoe neuék. Oh ka, keunoe neuék. Ha. Ulama-ulama jeuet duek u yup jih. Ha, ka? Ha, keunoe badé. Berjuang, berjuang. Baiklah ibu-ibu. Nyan meunyoe ka syuhud syurga dan neraka, nyan indah that ibadat. Cuman, katanya hanjeuet demi syurga, hanjeuet demi neraka. Geutanyong bak lôn lé Pak Keuchik Khalil lam Geubaru, Abi. Lôn baca buku saboh. Ituléh lam buku nyan ucapan Rabi'ah Adawiyah. Na teuingat Pak Keuchik? Peue ituléh Pak Keuchik? "Saya mau bongkar syurga dan neraka." Ka lagèe Mamak Ghufran nyoe pun aneh. Jih laén teuma jih penjaga gawang. Ha, ka? Ha. WA malaikat lé kiban hana tateu'oh ka keu bah meunang keudroe. Nyoe kon Rabi'ah Adawiyah, "Saya mau bongkar syurga dan neraka." Peue maksud jih dan Pak Keuchik Khalil? Itu orang-orang rindu lôn peugah. Beungèh that gobnyan keu ureueng-ureueng ibadah demi syurga dan demi selamat dari neraka. Maka tabongkar mantong syurga dan neraka. Nyan bahasa rindu, hana salah, Ibu. Ureueng rindu kon peugah ju peue-peue nyang dieng, Ibu, Bu. Ha, kan? Lagèe tanyoe cewek jameun. Ha, kan? Peue takheun bak cewek tanyoe, "Dek, gunung kan kudaki, lautan luas akan kuseberangi," ya, amban. Na ngon lôn saboh ibu-ibu kan geukheun bak cewek jih. Meuneh laôt teungoh pajoh kacang Garuda Indonesia. Apa kheun? "Dek, gunong kan kudaki, lautan luas kan kuseberangi." Kheun lé ngon lôn cerita bak lôn. Ma lôn cerita lôn hana lôn peugah. Lôn iman dah. Ka ibu-ibu. Ibeudôh sinong kan, ites ibu-ibu. Icok silop jih, silop cewek nyan, digeulawa lam laôt. Ha, bang, siat cok siat. Ha, kan, cok siat. Ka gadôh silop lôn. Uma dek han kujeuet keu, ya, kan? Wah, wah, kan? Mak nyang seberangi nyan pak cit kan? Ha, cinta dusta. Cinta nggak mau lagi aku sama kamu. Ha, mau aja, ya. Tahu ujungnya kau mau, ibu-ibu. Ha, ban, ya, lagi, ya, ibu-ibu. Begitu. Allah Tuhan. Ya, pernah je, ibu-ibu. Ha, dusta, munafik, kamu segala macam. Ha, dibilang lautan kan kuseberangi. Ya, ibu-ibu, nya lagèe nyan. Kembali makeunoe, ibu-ibu, itu bahasa cinta. Ureueng-ureueng rindu kepada Allah. Maka geupeugah lé Rabi'ah Adawiyah, "Ya Allah, jika aku beribadah demi masuk surga, kuncilah pintu surga bagiku. Jika aku ingin ibadah demi selamat dari neraka, lemparlah aku ke dalam neraka." Itu bahasa rindu, kon salahan. Dan na penulis-penulis cendekiawan bodoh memang menganggap Rabi'ah Adawiyah menganggap enteng surga Allah dan apa, neraka Allah. Nyan kon menganggap enteng. Bahasa rindu. Kaya lagi Nabi, yang baik bapak-bapak. Itu khabar. Jadi, na ibu lari dari khabar kepada syuhud. Tapi hanjeuet ngon baca kitab kan. Keujeuet peugah bunoe lé Abuya, tidak sekedar baca kitab. Itu harus dengan tawajuh dan zikir, ibu-ibu, gitu. Kemudian, ibu-ibu, sedikit lagi, lari daripada resam syariat kepada ta'aruf ilahi. Resam syariat beribadat secara fisik. Berarti kalau puasa Ramadan sekedar tidak makan, tidak minum. Kalau salat lima waktu, sekedar rukun 13, rukuk, sujud, bukan hanya kita. Anak-anak kita yang SD lagi nyan cit seumayang jih. Nyan resam syariat nan jih. Bèk lé lagèe nyan. Ta'aruf ilahi. Beuna watèe ibadah, rasa cinta dan rasa rindu. Nyan payah that meuteumé, ibu-ibu. Meu-ureueng malém nyang jeuet baca kitab, goh teuntèe meuteumé nyan. Sabab jih meuteumé kon ngon malém. Meuteumé jih ngon mujahadah. Rindu, nak namphom dan rindu, ibu-ibu. Ya, jiboh contoh kan lagèe tanyoe rindu keu aneuk, ibu-ibu. Nyan péng tanyoe mandum tabloe mainan keu jih. Tanyoe hana bloe sapeue, jak gantoe bros saboh, hana pat bloe lé, hana péng. Ya kan, jak bloe jilbab nyang model na lungkée binéh, nyan peue lôn kiban, ibu-ibu. Weh, dari jiôh paih lagak takalon, teukato teuyo tanyoe. Ha kan? Ha, notong kak jipakè. Kaya ibu, hana lé péng. Ka habéh bloe mainan. Pakon tabloe mainan keu aneuk miet, ibu-ibu? Karena rindu. Karena rindu. Jadi ibadat lagèe nyan cit kak. Ateueh dasar rindu. Hai that. Nyoe rindu. Lagèe tanyoe rindu lah, ibu, kon na pernah rindu. Lagèe ureueng rindu keu filem, galak keu filem, keu sinetron. Nyan ék geuduek meujeuem-jeuem likot TV nyan. Beungèh lom keu TV watèe ituléh bersambung. Ha, kan? Ma keu beukheun. Ha, kan? Watèe itu. Tapi nyoe doa panyang bacut, habéh teunak Teungku Imum. Teungku Imum budok geuh. Ubena Rabbana lam Quran habéh baca. Pakon baca dua boh mantong. Ha, kan? Lagèe pak jih. Pakon pak beungèh that? Teungku Imum pun ngamong. Baca Samadiyah. Pakon? Pahle Rabbana. Madéh kon ka jeuet atina saboh, balamna saboh. Nyoe geupeusapat bandum, patah kieng bak taduek. Padahai 10 minèt sagai. Tapi sinetron sijeuem siteungoh, beungèh lom watèe tuléh bersambung. Pakon, ibu-ibu? Karena tanyoe cinta keu barang nyan. Tanyoe rindu. Lagèe-lagèe ibu-ibu ureueng rindu. Lagèe contoh tanyoe pacaran, umpama jih ngon tunangan tanyoe, WA, WA, telepon-telepon. Nyang ka jula malam, ibu-ibu, hana meuteungeut tanyoe. Hana meuteungeut. Itanyong lom lé jih, "Enggak istirahat, Mas?" "Istirahatku adalah ini," geujaweueb. "Istirahatku adalah ini." Nampak rai, Bang? Nyang keu nyoe istirahat. Nyan bahasa rindu, ibu-ibu. Kayak gitu kira-kira. Jadi kan lari, nyan harus suluk kon ngon baca kitab kan. Keu nyang bisa, harus, kemudian ibu-ibu peuék lom bacut teuk, lari daripada hudud kepada tajrid na jih. Berarti taibadah hana lé beutôi-beutôi ka lagée tanyoe kheun lillahi rabbil, ka tajrid, ibu-ibu. Jadi hudud nyan kan kepentingan. Kepentingan makna jih kepentingan donya, jeuet sehat badan, jeuet mudah rezeki taibadat. Atau kepentingan akhirat, jeuet tamong syurga dan sebagainya. Kan begitu, ibu-ibu? Ha, nyoe lari daripada apa, hudud, kepentingan nafsu dan kepada tajrid. Yang ketiga, ibu-ibu, lari daripada memandang alam kepada memandang mukawin pencipta alam. Bék kalon lé alam, watée takalon bak kayée Allah leumah, ibu-ibu. Makna leumah Allah, nyan bék salah muphom, karena Allah laisa, Allah mukhalafatuhu lil hawadis. Jadi leumah mandum bak alam nyoe, perbuatan Allah, sifat Allah, wujud Allah. Ha, bék tuwoe akidah, laisa kamislihi syai'un, mukhalafatuhu lil hawadis. Nyan harus paham kan. Meuti takalon bak ampla leumah Allah, pike bak Allah jab ngon bak ampla, mangat. Allah hana meusambung ngon alam, Allah juga hana meupisah ngon alam. Diterlihat perbuatan Allah yang laisa kamislihi, terlihat sifat Allah yang laisa kamislihi, terlihat wujud Allah yang laisa. Jadi gadôh ju nyang laén, berarti laén kon wujud droe, mandum karya-karya Tuhan. Nyang keu nyan geukheun wahdatul wujud. Geukaranglah kitab lé Syekh Abdul Rauf As-Singkili. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu. Nan kitab Tanbihul Masyi. Nyoe lawét nyoe sibuleuen dua goe tajak baca lé tanyoe bak makam beliau. Keupeue tabaca bak makam beliau, ibu-ibu? Hai, jeuet na beureukat. Ma tanyoe bangai-bangai bacut teuh meudoa lé gobnyan, nyoe salah-salah. Ya Allah, neupeuamphon ureuëng nyan teungoh beulajar. Ya, ban. Inoe, dua goe minggu, apa, satu berapa? Satu bulan dua kali pertemuan. Tabaca kitab Tanbihul Masyi. Geutuléh lam kitab Tanbihul Masyi nyan, ibu-ibu, adalah apa makna wahdatul wujud yang sebenarnya. Sebahagian ulama tanyoe mantong memandang wahdatul wujud aliran sesat. Lam kitab Sirus Salikin geutuléh wahdatul wujud puncak tauhid. Puncak tauhid. Kenapa dijelaskan begitu rinci oleh As-Singkili, ibu-ibu? Karena sigohlom nyan di Aceh, abad 15 lebih kurang, terjadi pertentangan antara, apa, Nurdin Ar-Raniri itu dengan Hamzah Fansuri. Lagée nyang terjadi lawét nyoe lah lebih kurang antara Majelis Tauhid Tasawuf, ulama-ulama yang na di Aceh. Lebih kurang begitu. Jadi, watée Syekh Abdul Rauf As-Singkili woe keunoe, nyan ban terjadi, ya, hana lé, ka sepi, hana ribut lé, tapi mantong bincang-bincang masyarakat. Karena, ibu-ibu, 80 droe dibunuh oleh kerajaan atas fatwa Nurdin Ar-Raniri, dibunuh pengikut-pengikut Hamzah Fansuri, tapi di kemudian hari, Ar-Raniri juga melarikan diri dari Aceh karena kalah debat dengan murid Hamzah Fansuri, Syekh Saifur Rijal namanya. Jadi 7 tahun, jadi teka-teki itu terjawab, kenapa Ar-Raniri hilang mendadak. Diteumé catatan seorang saudagar Jepang yang ada di Aceh pada waktu itu, dia menulis, ibu-ibu, ha, dia menulis tentang kasusnya. Jadi dijelaskan kembali oleh Hamzah, apa, Syekh Abdul Rauf As-Singkili, makna wahdatul wujud itu, wujud alam nyoe gadôh dalam wujud Allah. Kon meunoe, wujud alam ngon wujud Allah menyatu sehingga menjadi satu, bukan. Tapi alam nyoe hana wujud droe jih, jih adalah sebuah bayang-bayang Tuhan. Makna bayang, geuboh contoh bayang, karena bayang hana wujud, ibu-ibu. Nyan bayang nyan kon wujud droe jih, tapi bayang nyan adalah wujud dari benda. Gadôh benda, gadôh bayang. Pajan na bayang, watée mana bayang kon wujud droe. Tapi bayang bukan benda, benda juga bukan bayang. Alam bukan Allah, tetap makhluk. Allah bukan makhluk, tetap Khalik, ibu-ibu. Cuman wujud alam nyoe kon wujud droe jih. Jih wujud Allah. Makna wujud Allah, na jih karena na Allah. Geucipta, geupeuada, geuhidupkan, geumatékan. Maka batin dari alam nyoe adalah Allah. Hakikat dari alam nyoe adalah Allah. Makna hakikat nyoe asal, sumber, ibu-ibu. Nyoe keuh nyoe makna hakikat Muhammad adalah Allah. Ha, bukan Nabi Muhammad ka jeuet keu Allah. Mungkin salah muphom, ibu-ibu. Ni peugah tu lé teungku jih, ajaran Nabi Isa lagoe, ajaran Nasrani menuhankan Nabi Isa, ha, nyan MPTT menuhankan. Bukan, itu malah puncak tauhid, ibu-ibu. Ha, kan? Maka peugah lé ulama sufi, "Wujuduka zambun laka." Engkau merasa ada yang mandiri, yang mustaqillah, itu adalah dosa. Jadi peugah lé Abdul Rauf As-Singkili, alam nyoe wujud. Maujud bihi nan jih. Mau ada dengan adanya Allah. Kon maujud ma'ahu, berdiri sendiri. Tidak. Itulah makna wahdatul wujud yang sebenarnya. Dan itu ditulis dalam kitab Ihya, dalam kitab Sairus Salikin. Lam kitab Ihya, peugah lé Imam Ghazali, syakir itu adalah masykur. Syakir nyan abid yang menyembah, masykur yang disembah. Yang menyembah pada hakikatnya adalah yang disembah. Makna jih, hakikat yang menyembah, adanya yang menyembah, adanya kekuatan pada yang menyembah, adanya kemampuan menyembah, ya kan? Itu berasal dari yang satu, dari yang disembah. Ha, nyan makna jih, ibu-ibu. Hakikat kan asal makna jih. Itulah, ibu-ibu. Jadi, geuperjuangkan nyan lé Abuya, dikatakan orang ini bermasalah, bukan. Justru meunyoe hana geuangkat nyan, itu bermasalah. Karena syirik khafi, wujuduka zambun laka. Wujudmu, kata kitab Hikam, dosa bagimu. Abuya Mudawali mengatakan, "Wujud diri kuta syaitan, penghancur nyan hidayah Rabbi, jalan meuteumeung hidayah nyan, suluk rakan tarekat sufi." Wujud diri kuta, tanyoe ibu-ibu kan, nyoe na wujud merasa ada, itu dah dikuasai oleh syaitan. Nah, ban. Maka harus peugadôh wujud diri. Jalan meuteumeung hidayah nyan. Ya? Kiban meuteumé jih? Suluk rakan tarekat sufi. Tamong tarekat, tamong suluk. Maka ikheun lewat suluk. Gunong hakikat nyang manyang that neupeuék kamoe, lagée ka neubri hidayah tamong tarekat nyoe. Nyang bai bu. Na lom, minuman gaséh nyang that beureuséh neupeujieb kamoe, supaya hampir nyang sempurna neubri keu kamoe. Nyan jih talakée dum. Ladôm wak suluk ikheun jih teupeue hana. Ya kan? Ikheun-kheun cuma karena di suluk tidak di bawah bimbingan orang ahli. Nilakée lom, martabat ihsan neupeuék kamoe ngon karonya, neubri maté dalam iman kamoe dumna. Ladôm ngon trok bak maté nyan iteugon, takot maté nan tu. Ya, ha, nah, mesti neubri maté kamoe dum. Ha, begitu ibu-ibu ya. Nyan lari tingkat tinggi nyan. Nyan maka jih kan agama, ureuëng beragama yang paling sempurna ureuëng sufi. Kan, tanyoe, jai, lagée Teungku Hasbi peugah bunoe, ndak kon sufi, bukan sufi. Ya, wali, itu wali. Nah, mantong wali, ya kan? Ha. Tanyoe ibu ndak kon that, ya kan? Ndak kon sufi that. Peugah lé Teungku Hasbi bunoe, apa namanya? Membenarkan mantong, nyan ka jeuet keu waliullah. Waliullah kecil. Bapak-bapak nan patéh lé meu'ah. Ah, berarti ka wali ya. Jadi peugah ju bak inoe, "Oh, abang rupa jih waliullah." Ha, ka jeuet peugah angkasa. Kan nyoe raja-raja i bèk kaba lé ureueng laén. Ha, bak abang ju kayu, seudeukah beuna cit bacut. Ha, baru. Kan? Abang wali, oh. Waliullah kecil. Meunyoe mampu tajelaskan, lom. Meunyoe mampu taamalkan, itu adalah bintang. Itulah contoh Syekh Abdul Rauf As-Singkili, nyan ulama besar kaliber internasional, hingga hari ini masih ditulis. Nyoe ka geulanjut lom lé Abuya tanyoe. Nyan Abuya tanyoe juga masyhur ka ban saboh alam nyoe. Abuya Amran Wali Al-Khali, wali agama Aceh. Mudah-mudahan Abuya Allah berikan kesehatan, ya, selalu panjang umur, ya, dan ngebimbing tanyoe sehingga tanyoe semakin dapat memahami agama ini dengan benar, Ibu-ibu. Nyang keu nyan Ibu-ibu lari tanyoe, maka jih kan tôb beuet nyoe hana tôb. Cuman kegiatan majelis, ha, kan, kita hentikan sementara, kita lanjut lom setelah Ramadan nanti, ya. Saya dalam bertugas banyak sekali kekurangan, saya mohon maaf, jan-jan beuet, Pak Maji, Pak Abi Hamdani, ya, Pak Maji. Poh 9 malam jatah ka mulai, ya. Ilôn poh 10 mantong bak jalan. Ha, lah Abi Hamdani bukan pemarah. Mending ka geutrom lôn mending. Ha, kan? Ha. Tapi lagèe nyan, ma, lôn jép kupi bacut Abi Hamdani. Lôn jép kupi, pik rukok. Ha, sibak mantong. Lan cungke igoe lom. Ha, kan? Lé lagi tu bentuk wan ni. Macam lah. Ha, jadi mudah-mudahan Abi Hamdani memaklumi. Pat laén meunan cit, malam Jumaat meunan cit. Ha, bai ibu-ibu, ha. Meujan-jan, ha, bai ibu-ibu, bak balè na nyang ka meuhop beukala ateueh lôn. Ha, kan? Ha, kan? Poh 2:30, poh 2 ka jatah beuet. Ha, lôn poh 3, ibu-ibu, mantong di dalam ini. Ha, mantong teungoh lôn manoe meujan-jan, ha, na meuoh saoh. Jadi banyak kekurangan. Tapi bèk neukalon-kalon, neugah-gah aju keudeh. Ha, kan? Cit ka éh na, bagaimana peugah teuma. Ilmu juga terbatas, waktu terbatas, banyak sekali kekurangan. Lôn lakèe meu'ah dan bèk tuwoe doa keu lôn, keu tanyoe bandum, keu peutinggi-peutinggi tanyoe, supaya terus berjuang dan diberikan kesehatan oleh Allah. Terima kasih kepada Wali Kubra, pada Abu Fauzan, pada Abi Said, pada PW dan Wali Nanggroe Lekaring dan kawan-kawan yang telah berjuang, Wali Nanggroe Kutaraja dan bandum yang telah bersusah payah mengadakan acara yang mulia nyoe. Barangkali itu saja, Ibu-ibu. Selamat menunaikan ibadah Ramadan. Mudah-mudahan tanyoe bèk tamong lé lam hadis, berapa banyak orang berpuasa, hana meuteumé sapeue kecuali lapar dan dahaga. Bèk tamong lé lam puasa nyoe, bèk tamong lé tanyoe lam hadis nyan. Maka imsak ditingkatkan dari imsak tidak makan, tidak minum, imsak lagi anggota tubuh, imsak hati dari sifat tercela, imsak lom nyang gèt, nyoe manyang hao, daripada memandang wujud selain Allah. Selamat menunaikan Ramadan, semoga kita semua selalu berada dalam rahmat dan ampunan Allah. Insya Allah kita bertemu kembali nanti dalam kegiatan majelis setelah puasa Ramadan berlalu. Barangkali itu saja, banyak kekurangan. Mohon maaf atas segala keterbatasan. Terima kasih dari semua majelis yang telah hadir, bapak-bapak, ibu-ibu. Insya Allah tanyoe istiqamah, ya, di dalam majelis pengkajian tauhid tasawuf. Barangkali itu saja. Tabaca zikir, ya, pimpin oleh Abi Hamdani. Ada juga hadir guru-guru kita pada hari ini. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.